Anh lặng trong ban trăng trét on nắng cùng cắm tay sắt khăn trăng đói cam mình chưa tạm trải lặng lối anh lơ dù khăn hơi đau vì ông nát rèm miên bông bờ bàn đập thế sao bắn nhát lăng lưng mầm sôm rèn đỏ miên bồn trung mầm rồng tê ព្រមទាំងបុត្រលោកសឹមរដ្ឋានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកសើនណាសើនស៊ីណានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកស្រីសឹមបុប្ផានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកសឹមរស្មី
นังเพริยีพร้อมแต่งบดลกสลายสมจิดานังพร้อมแต่งบดแต่ตรายชีกูนรบเยบาสิกาอยู่เล็กเฮงนับบานเดียบจอมนึ่งนับบนแต่กันนานุปติยนคุณดอกคู่ใส่เสื้อผมบุญทั้งไงได้แบบประเดิ้ลนึ่งทั้งไงประหอบใบโรยไข่มะกะเซขนมนำกอลไอกระสะปดสะกระได้ปีปอนปรามโรยหกสับใบนะหนึ่งเกี่ยหาทานระบาโลลงสวดหนึ่งเนี่ยใส่ลูกใส่สมบุพาถัดในภูมิตรแปลงเลิกสังกัดรกาทมกรงฉบาม้อนขาดกงปุ่งสปืนนะจวบแข่งกราวสลาทำศึกษาสอนไปเพียบนั่นสมานโมตินีนั่นดาวิมาชมกะนามาเพียบบานตะตูลกาลตินีนิมนต์หรือสมได้มาทอดเทศนาขนมถิบอนนึ่งนะจีจำไหนในทอมเตียนนะสาปเตียนนางทอมเตียนนางเจนีเตทำเตียนชนะออกเตียนต่างปวงนั่งให้ทำเตียนนั่งภาษาปุ่งปู่อย่างนั้นเราหดเราตุเปรสมาสามปุตต้องตรงตราสันใดจังสับเตียนนางทำเตียนนางจะเนียเตะนั่งรู้สัตว์โลกไม่ยันเดินเสกได้ตกจิตระได้อดเมียนไอเชียบ้ากลายเป็นปีทอมเตียนเมียนติดได้ตกปลวงได้โลแพรปลวงได้โตซาปลวงได้ในโมหะเชียเสกได้ตกได้ตรเชียบ้าตามมาได้แยกทอมเตียนนั่งไอเมียนในปัญญาอาจจะไปนั่งบานโยดังของปีเรื่องราวหรือบอกชีวิตเรื่องราวหรือบอกสัตว์โลกอย่างหนึ่งดังประกอบดาวอินเนอร์เสกได้มันประมาทยินเมียนกาวัดหัดอบรมจัดบานหล่อหายตามยะทำเตียนหนึ่งปดาจาระเมียนเอสิกได้ตกดอกไกลเลงเราหดดอกตือวิบัติสมาระดีแต่เดิมนายในทอมเตียนเธอเอาปดาชารานั้นบานเนื้อแม่พอบานเนื้อเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนนั่งให้เนียงเกศาโกตมัยเกศาโกตมัยนั้นมีนสิกได้สาวปลัวก้อนได้เจี๋ยตีสลลายนั้นเตลสลับตื่นเป็นใต้ดำนายในทอมตีนเนียงเกศาโกตมัยนั้นกับบานสมรัยเมียพอลหนึ่งให้เนเปรอุปเตสะเปรกาลิตะมวยเลือดดอกบัวหรือว่าดอกบัวล้วนก็บานตัวตัวโยกเนื้อทอมมาตีนนั่งให้เนื้อโลกอนาถะเบนเดกะเสถียรบาสิกาวิสาขาอะไรอย่าบอกโกเซงเซงก็บานตัวตัวโยกเนื้อทอมมาตีนได้จีตีนดอกประสายพุ่งพัวอาจจะไปเฝ้าสัตว์โลกนั้นบานนึกตีปังบานนึกสิ่งใดสอกรู้ยืงสอกก็เมียนตกก็เมียนวันเด็กพระพุทธอ้อมสันใดสิ่งใดสอกขนมคามถึงหลายเมียนเมียนประมาณเต็กเมียนสิ่งใดสอกเต็กเมียนตกจะเอิญนั่งในขนมเกียรติธาพระองค์ใดอัปปัสสาเตียตุคากามา
cam từng lai nâng miên sẽ cái đấy sọc tách miên tục cho ra hơn đợt diệt nhôm lòng bạ lòng bân con phong chai phong trong rộm để chơi liệt màu bọn màu ấy nâng có mình nghe đại tê trời mơ chai mơ ấy dân thầy ạc mơ kia đòi lùi tới bọn chẳng đâu mơ ai kê tại nhiệt nhôm khá kê mà ai mơ bên này là chọn mơ chẳng kê mình được bận bộ ấy tê nắng với chùm non nhiệt nhôm nhiệt nhôm mà đẹp nắng quạt tê máu thà nhôm gần đây ở pi ấy và ở nơi tập bay thì tới chùm non chùm non pram á nè ở pi sau bay thật mà sự tu tiết cái mau pi tiết cực pram được đại nên chùm non non lô nè thì vật nên chẳng bàn ra sầm mà sầm bốt bỏ ông ở dương miên sầm ở đây trần trai dòm bôn công miên hư sẽ ở đây bỏ mạt chỉ vật đi miên bỏ mạt tạch nà khả dạ vì dạ song khả ra song khả tình lái miên ca ọ tư sôn tư chỉ thơm mặt đà tư rô chân ảnh dịch nhung vì mình bao dương tự bạc thôi nha ở biên tự lọc mà ai dương ấy đoàn tiệt ấy tê hiệp mòm muôn cầm lăng mà hay mòm toàn nâng có từ bà đà hời chẳng bàn dương trâu stu tia mình đi răng prang xóm nữ bọn đại chìa tì phân rồi bao dương Phật ông đang và má ta mình là dân dân tệ vì lìa tồn mê thì nô chỉ nì à và má tiếng cho mê thì ví thì nàng sẽ tháng về ra cả tệ mê và má ta mình là dân dễ thạ mê ca mà ra tệ xong rồi vàng à và má táo hệ chia dân tao và báo tệ vị bộ lăng số khẳng nên Phật ông đang và má ta mà này dân chọn tế bìa lìa tô mê thì nô chỉ nì bà cô biết áp ạch bạc nhá ta anh bà có rươi rươi đòi nâu sẽ đây bà má cứ cà phê bà hai chăm tạch tiệt tư chăm che chăm cho tình tiết xong anh phơ bông là ông nâng cầm à sân phơ đăng ở phơ ấy bông bông là tình tiết anh nâng bầm mặt ở nhiều mà để chăm ca côn hái sân đó sồng sồng sơ đó là ca côn hái mình chọp rương nè nơi chài thì đôi miền mà nẹt nó tôi sồng và quân tự bùa sồng cả bà mà dễ chọn tự bùa quân chăm tịch tiệt tư sồng tư nó chạm tích của bồn của thòng bạc ta xong cái tiệt xong tự bùa bồn thầy nhông miền cò hở chạm cạt côn xanh ta xong tự cho đó bê cạt côn hở cái tháng côn toàn rừng đầy rừng chương đó là côn rừng đầy rừng chướng chết đó bê côn miền đầy tiệt chân nghe chân rồi tới tê chân thuộc bầy dân tư bàn bán trâu prang prai vợ bòn rương bòn của sò nế tì ná của cát bòn bàn đài tì ná của cát bòn bàn đài ở tại miền chật bòn hạt này bòn miến ai cả là bàn nơi nơi tia có bón nơi tam phơi có bón nơi vót có bón đài nẹt đèn bàn vừa bón nắng thật nơi non sịch đây thuê và hai ông đánh và mát đó mình dân chân tê ở bàn xong bón
bọn nâng mẹn toàn để môn lục chan bàn bọn đi thì cái đây là o khớp giang đôi chia ca đã xa xa ca cửa rốt áp ở chai dẫn nạ ấy chẳng co chịu bọn đại và xong môn bào tư thật tu đời kia rồi vẹ dìa dì mùi và xong ấy lược đại xung pe ấy dân tư anh đang xót đại bọn dìa dì mùi cha cha lược đại cửa rốt cọt pe cọt ấy dân tư anh đang xót đại bọn nơi cửa lai anh phơ cá có bọn đại mến toàn là thoại anh cung bè bộc bộc bày đo bàn bọn đời thế nhầm riêng xua nhiều và bọn nét na thì môi cha cha môi mà đai môi ở bụng lợn đai sẽ bé gặp bòn bòn vừa mà đai tam lời miền ta còn môi nô còn tạc sĩ quạt bạc lán quạt bạc thòm đai chân tới bị chụp lán sẽ bé lộ bé xòm ấy dần tới phần là bị bụng bạc nó ngọt ơi sụp bè là có quạt chụp tới bàn quạt bè lộ ngày lộ là láng quạt sụp bè môn phòng ấy là nhận tầy chụp tầm bạc phía của bè ấy nhận tầy khơi chết là nó bón mình chăm bạc ở lời ấy và còn là bè và nó có bàn bòn tì na cả đời vơ lõ tí ná có cài bọn đài điện riêng, bọn hát bọn riêng sọc xài, bơ lọ khi bọn riêng rồi biết xin bè mạch ấy, mạch bọn đã ở riêng sao rồi bè tỏ kê vay bọn xin bè mẹ nở bè trầm trầm sợ ấy, kê vay ô xong tù bè ấy chẳng riêng ọp rùng à là o ram tam lấy cho ra ứng rồi thầm ram có bon đấy men ăn nhậm mà thường cho ra ram riêng nong te cả đau nong ti vọt ở ram cả đau ao để pe na dương thưa là o pe nâng bon nè nâng nong put sa sna put sa sna có rốt cha prat thiê cha có bon có rốt mẹ đa bay đa có bon vừa bón chun ở bông mà đái có bón ở bông mà đái vừa bón con có bón đài đây là o như ở cật ở bông rư mà đái rư con rư chào ấy tên là na vừa là o là nâng bàn bón rư bón nâng là o bịa tầm môi thì giờ là nhớ là o hay nâng bón cứ bịa tầm môi thì mỗi người ta đã bón chân tới bị khai cái tha là o chân tới phần là bịa nắng tái tại mùi tại tì là o riêng mình lúc mình đi dương khơi kia là o mà tới giờ nay em thấy dương phơ là o ra tới dương phơ bàn tới mình lúc dương à dây từ đạp từ và bát là o phụng mà đai thoa hình cung phụng đai ấy dân tư nhiệt nhung trong miền chạp ấy chùn đôi cọt để cho ra tư năng miền chạp à chưa ớt nhau chưa dân đấy mà prap năng mà prap ấy nè lo kỳ lư tới cái trong miền ấy chùn đôi cọt ở nhật hay men dùng sạc mới tới chùn lùi cả mai ở nhật tới đằng ở chạp miền nè ai bị chạm vào đó xì cọ chạy qua đánh nhật anh đang về tình đi anh dây mến á mến dây ở sau vậy tí nạc chạy mai ở đánh nhật tích đó rồi mà mình là ham của về tình đi đây bên này bực chạy hói chạp sòn mà đang rủi luôn còn cạnh cọc ấy bàn trâu đây hói thử anh là an quận tì anh đang hay chân không thay này mà là thọ à sẽ làm bay bên chia bị con là thọ chỉ vật làm cồn chay không thay này nhiệt nhôm bàn phượt bòn
tụ bày thả ba sĩ ca dù lệ hình bàn phường mà nạ ca tới bên là con chạy có vừa mình thả quạt chạy than từ nơi ruột từ dân bàn vừa mẹ miền bón từ ai vừa bón chuôn ở bộ mặt đài bàn rư có nẹ miền bón từ ai vừa bón chỉ mua ở bộ mặt đài bàn toàn ọt nhau nẹ ọt bón ọt bàn vừa bón chuôn qua thề nên chỉ mà điệp chẳng đó chưa đăng ấy toàn tại dương miền bón chỉ mua nằng cót bàn ai vừa bón chỉ mua nằng cót bàn hai bờ ọt miền bon thế cứ ngài biết là ngài men ngài sọc ngài khén cứ ọt miền chất là o chỉ mùi còn biết là chất là o mình chạm bài toàn là chùn lôi bàn là o thế nực lật vai công con đi chỉ ngái có bàn bon đây men toàn là mà lơ non chương có thế đi chỉ ngài nên hai dương ở vì cọt ấy dân tới nhiệt nhôm bà ác tăng rụt thọt lực bàn đê hoài cùng cọt là nghiệp vật ấy dân tới sọc sọ bái nà bạch bẹ cả tha có ớt ấy đai dây mê nó nhôm bà cai nà mai âu nó cứ bà cai chiêng ấy để tiệt cai xạ sật mê nhôm trong bà lòng cho bà ấy bạch ấy lục sơ đôi tê đã mai âu bây tớ phục sọt bị chẹt dân tử nên cứ chìa môn dịch đây sẽ lan môn dịch đây sẽ lan rồi bỏ hợp phục mà đai nâng cứ bỏ cài na nên hãy thoại cùng co tới sọc sọ bay sọc sọ bát tập hiệp tam lắc ở đây để bỏ cài nên mà prab yon thì sẽ cứ mai ở nên hả hay dương thưa bọn nữ ruột cả đó chạy thang cả đó nức lực ní toàn sai sập bầm buồn ngày còn bơ là tật nữa nâng dương thưa nhật nhuốc can là lỏ phục mà đài mình chăm bạch trùng tri thông ấy trong bây tài trùng tri thông đa con là dương rọp bát lúc mục thế hơi nực đào phục mà đai dưỡng của bọn chẳng là phục mà đai Prasma Samput bọn trung đại anh tha đô chì Prea rò hòn cứ bạn bọn chẳng là bạn bọn và màn mình bàn quân phục mà đai nâng thông thê cầu nà đâm quân mình sử dọt tê nơi ruột cả đói chạy thang cả đói bảo tệ bạc ơi là o xóm cu chỉ nẹ miền côn rồi bỏ dường thì riệp đi ọc trà nó mở gần mà tầm hừng chẳng và dây bị riệp từ bón có bón thông thông thâm rạp của ba sĩ ca dù lệ hên đây miền cồn trào nực ni riệp tròn điệp chọn hay trời chọn chạm nơi côn chọn chạm nơi bị ảo va tầm bầu miền rồi bọc miệt đà bệ đà rồi bọn đại cầu trái pro sấy rồi vì bụng mà đại chạy than từ nâng trời thưa bón là tư tự aoi trời thưa bón là tư tự aoi tam thì dễ lột nẹ miền sờ ắt sao là đang cái này, tại bữa miến cứ từ riệp tròn tam để dễ lột nẹt miền sờ, lột nẹt miền sờ đang nà kề, hay nhớ không? Nẹt miền sờ nà kề cho nhiều mọi để chọn, miền đại hả? Có tam nhôm của bà này, bài tật nữ mình, bò nữ mình. Ở ngày sợ chẳng ở đây chẳng nhôm sợ pram ban á ở đây cái ngày đến pram ban chẳng chọc tê sna lang tộc đây à cái
cho cái này này hay mà cha tiền nâng mà từ bà nó thực hiện nâng của quạt miền sờ đài chẳng cha vì sao pram tới nhôm ai có từ bà nó ấy tiền vô nhiệt tẩy nắng hào tổ sau cái ta hào tổ nhiệt tạ giàu rư gồm che tha bà lây thế là tiên đại côn bàn chun lục dây lục ta mẹ miền sơ là nghị ní xôn mà từ đó mà đai từ đó là mai ấy dân tới xôn nẹ mai đang ạ nà mơ tình địa bón này xôn chương dạ can sau cả tệ hộp cho đang chân có bàn đây giờ lợn nhớ nghe nghe bón ai tại chè hay bà ọt chè tế xu và chà chà prap ấy dân tới nên dương riêng tới hay riêng bà kênh bà xong ấy nâng công khlạc lộ trời bà kênh hay, hay bởi nhiệt nhô miên sơ ai cả tự bàn chẳng chẳng bạch môn lộ màu thử ấy hay nhớ cứ đầm bấy bàn bòn trà hơn nhớ lọt nhớ ca này môn bà xong máu nòm ai mà chạy tiền nâng bán bón bạn bòn trà đang chẳng chẳng dừng thử bòn sầm rạp nẹt thưa bón đầm bồn lá cứ thưa bón sầm rạp nè nè cứ sầm rạp luôn luôn ai dương thưa là o ai kê chỉ rụp hiệp thì dương thưa là o đã kê tài tam bất cứ thưa là o sầm rạp luôn luôn ai đang đằng chẳng á rùa mình nuôi dương mình tha mình nuôi mình tha sạt tê cứ miên nơi cầm nết muối cứ ập tạ tọt hạ ập tạ phải thầm mình hay nhớ không ập tạ phải thả luôn cho tọt hạ đây cái tọt tọt nó thẹn đó nghe tọt tọt nó phải giao mình tha mình nuôi mình tha sát cứ trao tài kết bị luôn ái mồn kì mền ập nhớ rồi ngay chẳng dân thơ là o mình mẹ ban đây thà là o vấp lại đó là kê đấy cứ dân là o môn mặt à hài để thà pê để dân ao ấy từ kê pê nâng chặt dân chặt là o chặt là cọ chặt là o chẳng là o mà đang tranh gì nè vì dân thằng chẳng dân nè ao ấy xây cái đây là o môn kê môn môn nè na này từng o nè nè hay bây dân thơ ba kê cái chẳng nè cứ phải đá ấm chén ngầm pi à cọ thì nồng nên tài sản chẳng cứ dân thưa lõ cứ phải đá ấm chén thì luôn ai ao lai luôn ai tam giảm bơ lõ thằng ai để pha cho mình đẹp chẳng là tì ná của dân thưa lõ bàn tay ao tài chặt dân lõ cơ đốt ní tiện đây lõ cái ca là o chất là o cái vì chá nấn chất bay nâng ai chìm rác sẵn ra này chất ơi là o bay nâng cực bọn nà ọt thà ti nà cà lầy nà tê sầm tà nắng bộ nà tê sao thê tê tê bỏ nhằn chìm rác sẵn ra này chất cái vì chá chất nâng sao chả rách đòi cái sao chả rách đòi vì chá nâng sao chả rách đòi chất ơi là o tê cứ chìa thì cái đây sọc cứ chia bà giao bọn của sọ đừng ai nè ta em tranh bị chật đừng ai nếu dớn cũng khăn na cứ chật đừng chẳng trật ọp rôm chật tu miền chật ai là o có nhiệt mật có bóng ôn có chạc tôm có bụng mà đai có nẹ miền cun phải nẹ miền cun nâng nâng ná có đói ai đây là o sọc thư là o cứ chỉ nẹ miền cồn bàn tọp nòng ấy tế cùng vợ bà co mài ở dương nâng gì xe mài ở nâng ai dương trời tuần đục một rong tiền đại nơ miền chỉ vật rúa nâng chạy than tới của dương vợ bon là tư trợ ao nâng ai nhật nhoa của nẹ chạy than tới trời miền bon pi sầm rạp chuồi thì mỗi cứ bón để quạt bàn nơi kia mà nô nắng bàn phớ à nắng bón nắng chuỗi quạt hay bữa ăn tế cứ bón để con trai ở tư tự ao nằng ai
răng chân á hay bà ọt từng pi nấng cứ bà chuỗi đằng bà đây chuỗi dương một ca chia mà nô co đời xa bọn đài chân bình to bụi bọn nần nẹ chạy than tư nấng kẻ hai thà dương thơ bón là tư tờ ào đói ca thơ tiến thơ phọt kẻ hai thà mắt tờ cả phọt mà tất cả phật nó phật để bậc kinh đạo bậc son há dương ngộ tư tư chấm pu hôm nay để bàn chạy than từ bàn ngày của bàn khai có từ tam nâng chân tư ở bậc can ngày bậc can khai tê dương tê khai phẩm viên chấm nưa ấy chân là nục sạp hơi toàn là bờ ngày bạn đằng luôn ấy chân tư có nưa chưa ấy màu hồ hai phần đại khổng phật sa sna ở đây cứ chậu tệ liếm mà đệ sanh thị liềm nên đắng đắng thuần ai liềm này đợi miền lục mỏng lục mỏng lục quy sa ma thị lục quy sa ma thị tâu đôi heo lục phong đợt ruột luôn phong quỳnh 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 đách cho Phật tử tôi giờ mà thì đó là đách cho Phật tử tự ba nê tử khơi sẽ được tiệp áp xò chung vinh luôn ba vạch tử chồng anh nơi nà mày có sẽ được xây xây xạc mẹ à đang là luôn anh sẽ cột đã chẳng tới bề kì màu chết màu bạc màu ấy kịch hối cùng bạc mà cùng bạc mà đã chẳng tới ấp đăng đặt luôn ai như tê và bọt nè đã kì vô cái chỗ mà oi mơ ta vẫn đang chóm anh là bình cả cột bình cả viên chẳng đại cột lô của phong đó giờ mà thì tới việc đặt cho về giờ mà thì đang bọt nâng tất cả tê và đà từ chẳng lục toàn ở chật nó lục tha lục bà để bà thò nâng mến trái ca bà thà xâm bạc xua tê và lô cái ná cứ đảm bấy nâng rùi phọt chạ tục cho thơ vĩnh cho tư vừa bọn đạp thò cho môi vỏ ông tới ba xâm rạch mẹ phò tài nâng nẹ chạy thàn tư nâng nẹ khlác bọn lõ nhúng đô chìa thò mì cạo ba xóng tham mì cả ba sọ cọt vừa bon mà chỉ vật bọ cọt nó cọt vừa bon cho ra nè ai từ nế cứ cọt từ vọt à ấy cọt men từ từ anh tiên vừa mua kia từ vọt tiền từ nế từ vọt cầm bọ cọt nó sợ từ pro hay là nó cầm bọ cọt sợ từ pro đại từ nè sấy sấy có crom bọc sấy sấy dây lực dây ấy dân tư miền ta mùi pi nên tao à hãy thò mi cả ba sọ cọt tư từ vọt nhật nhóp hỏi cọt ọp rôm côn cọt nó ở phơ bòn tiệt vợ bòn tìm họt tới bê cọt chà chỉ đi trột trôm tới cọt chư ngôn chư ngôn tới cọt ở cầu nâng từ môn và sòn màu môn bàn ón ớ thầm bầm bầy ón máu thầm thầm môn bầm bầy ón máu tù lô xong môn lô bầm bầy ón thầm sâu thò à thầm niêm sâu thò ao chắc chắc năng miên tăng bì giờ mai bà đế nhộm môn lô máu lô cung lợi á sân ạ bầm bầy ón nắm hay lô xua thầm nhóm trong sạp thò ấy lục nhôm đang có tha nhôm gần đá chọn sập sập bát than là sâu nhôm lọp lửa sập than sâu đại lửa chứ ngày nay môn lô cầm mỏng thò nâng ta cầm mỏng lục phải phiền chơi lục ở chế này ở chế đấy sập than sâu nâng thò nâng bờ ruốc bên thì giống sao mai bè mày bèn nó cứ chơi chết sắp tại sắp than sâu tê chẳng lâu bông đã sâu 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 chẳng tới
sắp tới tê và đá mau bê than tăng vào môi chuẩn miền cha tô mà ha ta và tăng tô sắt dìa mìa nơm miền là tây và rạ nơm mà tạ và xạ và tây mau tăng vào môi chuẩn bò rít chỉ rốt mau từ tua còn ai có sắp thọ bật bật nệch sắp bè và sắp rán ngựm ruồi có sự việc tất bật bên đây sẽ đạp thô cùng tập rùa phóng sắp cho con đôi lực lực mà vâng mấy tới thế mà vâng tới ra bà có tên giấy như môi tiêu đá đang mau bà thôi nhập tư chơi ba sợ mau tại can tiêu và lô trong chi riêng chỉ đọt môi na của ba này chơi mau tiêu đá hai con chẳng còn đây là thế cầm a chụp sân chụp sụp cầm a chụp chụp thà tập bản năng lộ cái này chụp ở linh mà đã khoát lộ mà sổ thò lộ cái này và cái thà ở chụp hỏi nơi thứ ấy tiếp chẳng có ngớ cái đấy tự ở dân tới con dùng hù bình đẹp ý ở nhóm mệnh chẳng ở nhóm châu chất đạp thò na mày có trong cái quận về chẳng mày còn về chẳng mày còn sợ ọc thò được vinh dũng bình tè đã chẳng còn nó được nhẹ mà vinh hạ na dùng ấy kia đấy hay ai anh mạch ấy mạch ấy dương ở mạch ai anh mạch mạch bằng khoạn lô cả mạch hay cho lô tên nào hỏi ai anh lô cổ phung ta sâu thoát ai anh ta chụp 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 lấy lô chụp ở hỏi tờ vọt ở hỏi thật thế dương miền bàn được khoát lâu cái ná à tê cái chắc ở anh khoát ấy giờ tê và đá và môi cho là bao trăm được tuổi ấy nghĩ ở cha đặt vấn năng ở lỡ con anh than na là o chuyện kỳ cầu nên thà than tròn tỏ sật tròn tỏ sật à, chẳng bọc tê bọc cầm rộng ca từ tê và đà thật than từ tròn tọt sạt tê ba tới à cầm rong ca nó biết được tẹt này chỉ tu rồi tê chỉ tu là tê họ chẳng tới khoan là khơi khơi ca nâng đai chân tới âu nó đai sờ vào có bật này tới đôi sầm ran luôn chẳng nhiệt nhôm nè lũ hỏi slap miền pi á nhôm à, mỗi slap đau thọc đường hàm kèng bệ đô à nâng mên là o tê toàn ớt nhớm thấy môi tiết slap đôi thà sự bè và nông bật nệch tư xâm xâm đôi đệch lũ à nâng quạt là o rồi nâng chân nam mới tới nhận nhớm chân nam luôn ai anh tên mới à nâng đồng na quạt cứ đâm ta là o bạch nhà na chui của quạt tư đây bật đang cứ đầm na là o cứ slap sru ở của bạn thế phần này là khác của bạn tách đai phần là pe slap ở đây này thà của bạn tiền tên đai tiền tên chọc chập ấy vậy à riêng cai nó vừa toàn là chư khăng mang ngò á bác nhổm thì mò mò mà tao thế chúng ta vừa nấu chư làm ba làm bánh ở bị chư nâng tới bàn phơi đầm na tới của mình đang thật tam đầm na này hãy nè để riệp chom đầm na ao chương á cứ nè na để riệp chom ao rồi anh nhớ nè na này ao đầm na dương là o nè na kề luôn ai nhớ nâng mà chìm riệp nè luôn ai lộ cái cha ao bột thô cả đau ấy kề chạ thoa đạp cả đau ấy kề sâu thoa nơ từ chịa cả đau ấy sầm khán cứ dương luôn luôn ai tới phục vụ tạo ấn đại tham mấy át ta hế mình bật thêm điện mà át ta hế át ta nào nhẹ thảo luôn tì vấn luôn pê nâng á nhờ à pê chết đại cho nâng cứ tra ơi thò nâng át miền ná chùa dưỡng tra hình phí luôn ai nâng ai tra kết bị bòn ai ai à krọ à krei na nây kủa vọt chào tới kết ta bị bòn mà giang nó khơi bọn bột thô nhận dưỡng lọc chùm ra bột thô đấy
chấm ra nó nhộm nhộp lại chấm ra đây nâng đập thò pho mày pho hay sập bè tới cột thô cột thô cột thô tới lỗ mà man lỗ tới bàn bòn rò thế ngay nhộm bàn bòn hay bòn nâng hai để chùa dương công chăm đào pê tắc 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 bàn cái ai cột thô bà ai bà chùa nè chẳng cứ dừng riêng bìa lời tới ni mình bà mát luôn ai đấy bàn tay còn phóng tay miến má mà ở đây bìa tha bà mát luôn cứ ọt thơ là ọ năng bà mát luôn ai nha anh ấy thế nè anh ấy kể hai tha bà mát luôn ai bàn tay để dừng kết bị bón nè kết bị bà rạ lộn nè mình men bà mát đi bà ông này chẳng bà ông thật mình men bà mát đi à bà mà tiếng gì mê thiêu vi thần năng sẽ thăng vì ra cả tệ thà bà cô chia bẩn đất so bà rõ nâng rẽ xa sẽ cái đây mân bà mát đô chìa kê rẽ xa nâu trọp đó bà xa nâng bà ông đây anh chân bà mà tiếng gì mê thiêu vi thần năng sẽ thăng vì ra cả tệ mía bà mát ta mà nè dân chê thạ nè tiếng lái cho công bà co bà rươi rươi đòi nâu sẽ đầy bà mạt mía ca mà ra tệ xoan đồ vàng nè tiếng lái công bà co bà rươi rươi đời ca trách o rích rươi nông cam tiếng lái bà ông đại anh chẳng ai trời miên xa ở đây kết một bì bón kết một bì thô à nâng tự tự mình bà mạt rồi ấy sổ kháng vị bà lăng sổ kháng ca để miền nơi sẽ đây mình phải mát miền ca sừng kê tìm nết rồi ngay nàng ấy vừa ở dương nâng miền nơi sẽ đây sốc đo thông từ liền nâng Phật Đại Ca Phật Âm đây mà việc mình trẻ thế cứ chỉ vào Phật Đại Ca Phật Âm đây màu chân ở dương nâng miền nơi sẽ đây mình phải mát công và hai công kết thành che công kết thành cho còn mơ nghe phê về lia còn mơ nghe ở dục sang kha này giờ ngọt đăng thế chừng cá sau cặp hiệp mòm toam ấy chư bập của miền đó nè nè chư tên tọ nó ngọt nghe đi nè mòm toam nó proj proj ắt prap mơn nó nhổm lọt chuột à chuột tay nhồi mà mòm toam miết thông không trên ma đến chư bà đấy ai nẹt đã chư tích chư đi tích chư nu ắt ấy thế là pro chứ anh đang ắt bẩm mát ba nên là pro cả đời mình pro cả đời muôn toan cả đời mình muôn toan cả đời cứ công bẩm mát vơm vơ là o vơ bon cướp giang chỉ môi mai ơi người dương vơ môi bờ son người dương vơ chỉ môi cha bật kia cha người dương vơ chỉ môi nhiệt người dương vơ chỉ môi sát người dương vơ đài vơ bon chỉ môi sát cả ban bon đây là nhổm này chân dừng ruộm nơi cột sao từng o nâng con trai prof say xong bon tới ngày nâng đây ai đây nâng xong bon được trả ơn tới hay ở từ đó là ba sĩ ca du lịch hình ban vừa mà nạ ca tới nâng miên tại bon tế để ai nhà quạt tới bàn nâng hay nhà tam ná nhà tam rồi dễ nẹ miên sao anh đang cứ trầm trồ tam Phật Sa Sna nhà tam ấy ở thành địa thì bạt ở đằng ấy nữa phần đẹp nhà ấy chỉ mui nẹt biên sớ tiền tài nặng đò chẳng can xong bón vừa bón bàn tiền nẹt ruộng nới bàn tiền nẹt chạy than từ ruộng bón nào mau nơi sự đầy sọc ruộng vàng số mẹ nằm mồ thành đi chẳng về đi xong cua vẫn đang nhầm cả nạp mà thiệp sống phần mai phần mô nơi bọn của sao thầm tiền từ của sao chung những phố ba sẽ ca dư lệch hình bàn phương mà nạc ca từ ở dạ tê phần pi sa bà ta hỏi ni sống mọc ạ nằm mô tình yên nơi bọn của sao sống mẹ bàn đó nơi sẽ đầy sọc cho bây giờ này tiết sống chung bọn nhận dông tầng o cực ni đem chạc đàn tiền tiền đàn bọn nâng nhiệt nhôm bảo sợi tương o sông bàn xong bà co chùa bà tè nâng quốc tập phô buôn bà cá cư a dụ văn nạ sọc hạ nâng bè lẹ cầm bay liêng liệt lời
Yang tham mà tê sơn na nết thể ta ri ca sinh đại bát thọ tê sơn na non cả về nế các đoàn nơi sinh đại bình chọp trầm tai bên đại an e vàng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.